Jadi akhir zaman ini manusia itu terlampau analisa, terlampau pikir, terlajak fikir. Fikir itu bagus, tapi kalau terlajak fikir, apapun terlajak tak bagus. Dah terlajak, terlampau. Alamat terlajak fikir itu, kita tidak dapat lagi mengalami, merasai apa yang kita tahu, apa yang kita pandang, bersamaan di dalam itu apa yang patut kita rasa. Rasa yang tidak bersamaan dengan apa yang kita tahu, apa yang kita pandang itu, kalau tidak ada rasa yang bersamaan dengan apa yang kita tahu, apa yang kita pandang itu alamatnya fikir itu agak terlajak. Analisa tidak salah, menganalisa sesuatu itu, memperinci sesuatu itu. Tapi analisa sesuatu, memperinci sesuatu itu, mestilah mengukuhkan perhubungan kita dengan sesuatu itu, bukan bertambah jauh. Kita hari ini tidak ada. Lagi kita pikir, lagi jauh pula dia. Lagi menuntut ilmu, lagi banyak hadis yang dihafaz, Quran yang dihafaz, lagi belagak pula dia. Lagi rasa lain macam berjalan pun lain, macam sorak pun lain. Wah. Ini apa sudah jadi ini? Jadi ilmu yang dia baca, faham, ingat itu, apa yang dia pandang yang sepatutnya muafakat berbetulan dengan ilmu yang dia baca, faham, ingat itu tidak ada. Dan apa yang dia alami, rasa itu pun jauh lagi dengan apa ilmu yang dia baca, faham, ingat itu. Jadi sudah ada farak, sudah ada perpisahan. Sedangkan turunnya Al-Quran itu furqan. Furqan itu menunjukkan farak itu, bukan menjadikan kita farak jauh, tetapi menunjukkan farak itu perbezaan antara A dan B, B dan C itu supaya qarib, bukan ba'id. Supaya hati itu bertambah dekat dengan Allah Jalla Jalaluh. Setiap saat ketika itu yang kita sedang tempuh zon waktu sa'ah ini, insan itu dalam sa'ah, insan itu fikir itu dalam sa'ah, sa'ah itu dalam mengalami, merasai, dan dilingkungi oleh da'watul Rasul, itu alam. Wa ma arsalna ka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah kami utuskan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu illa rahmatan lil alamin, melainkan rahmat bagi sekalian alam, yakni mengalami, merasai akan keseronokan dan kesukaan, kegembiraan, senyum, kasih, gembira, bahagia itu, yakni as-sa'adah. As-sa'adah bukan syakawah. Manusia itu cenderungnya kasihnya itu kepada as-sa'adah, nalurinya. Setiap saat itu manusia kasih, nak duduk di dalam lingkungan sa'adah itu, bukan syakawah. Dihantarkan, diutuskan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diutuskan risalah itu, Rasul itu yang membuat risalah itu. Untuk apa itu? Untuk kita mengalami, merasai berbetulan setepatnya dengan apa yang kita tahu, apa yang kita saksi, dan apa yang kita alami, rasa itu selaras. Kesatuan dan keselarasan. Kesatuan dan keselarasan. Maka syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan itu, yakni bulan itu, bila kita sebut bulan mesti kita ingat, boleh ada bulan itu kalau tidak ada minggu. Boleh. Boleh ada minggu kalau tidak ada hari. Boleh. Boleh tak boleh? Boleh ada hari kalau tidak ada jam. Boleh. Boleh. Orang Cempah boleh lah. Boleh tak boleh ada hari kalau tidak ada jam itu? Boleh tak boleh ada, tidak boleh ada jam itu kalau tidak ada minit itu? Boleh ada minit kalau tidak ada saat. Maknanya saat itu membina minit jadi minit, minit jadi jam, jam jadi hari, hari jadi minggu, minggu jadi bulan, syahr. Jadi dalam disebut bulan itu ada saat dalamnya tak? Ya, kalau pandangan jauh itu bulan, pandangan dekat kalau zoom in apa? Saat. Kita kecilkan pandangan terus. Satu bulan kalau kita ambil 30 hari atau 29 hari itu. Kalau kita zoom out sebulan. Kalau zoom in
Satu saat. Sebab satu saat itulah membina jadi 1 jam. 1 jam jadi satu hari. 1 hari jadi 1 minggu. 1 minggu jadi 1 bulan. Syahrul Ramadan. Tapi bila kita sebut bulan Ramadan, ada orang ingat bila sebut bulan Ramadan ingat 1 saat. Ada? Ada harapan? Tak ada. Ada orang ingat bila sebut bulan Ramadan itu, oh, tidak jadi 1 bulan melainkan 1 minggu. Tak jadi seminggu melainkan 1 hari. 1 hari 1 jam, 1 jam 1 minit. Ada? Terlupa kita ya. Itu fikirlah. Fikir yang menyampaikan kepada hakikat sesuatu itu, yakni kesedaran akan sesuatu itu. Bila sedar kita sesuatu itu, maka pusatan tumpuan kita meningkat. Itu satu kalimat syahar itu. Dalam bulan itu ada minggu, dalam minggu itu ada hari, dalam hari itu ada jam, dalam jam itu ada minit, dalam minit itu ada saat. Bila sampai satu saat itu as-sa'ah, insan itu sa'ah. Ad-dunya sa'ah. Dunia itu sa'ah. Faja'alha ta'ah. Maka biarkanlah, jadikanlah satu saat itu at-ta'ah. Apabila jadikan saat itu at-ta'ah, pastikan ta'ah itu at-tawa'iyah. Ta'at yang tawa'iyah. Ta'at yang kerelaan. Mamzujatun bimahabbati qalbiyah. Yang mesra ketaatan itu, yang kerelaan itu, bimahabbati qalbiyah, akan kasih pada hati itu. Bukan paksaan. Bukan kena buat. Bukan berat nak buat. Kita hari ini buat juga amal itu. Buat kena buat. Kenapa engkau puasa? Kena puasalah. Kenapa engkau semayang? Kena semayang. Kenapa engkau pergi haji? Kena pergi haji. Kenapa engkau bayar zakat? Kenalah. Banyaknya kena. Kalau semuanya kena, dah terkena lah. Itu jadi berat itu. Tak salah kena-kena itu. Tapi kita mesti periksa. Jangan terlajak kena itu sehingga kita mengalami merasai keberatan. Sehingga keberatan yang kita alami itu tak dapat kita sedari. Terus buat. Buat juga amal itu. Pergi madrasah belajar ilmunya. Pergi semayang. Puasa bila waktu bulan Ramadan kita berpuasa. Tapi semua itu di sebalik amal-amal kita itu diekori, didasarkan oleh keberatan. Didasarkan oleh satu rasa yang memberatkan itu. Hal kita itu. Itu hal itu. Perbahasan kita hari ini tentang hal itu. Nak pasti, nak kenal pasti. Hal mana yang baik, yang manfaat itu. Hal mana yang tidak baik, yang tidak manfaat itu. Sebab apa? Dasar manusia itu. Antara penting dan terpenting bahagian manusia itu halnya. Hal itu. Sebab kemarin sudah kita belajar, fikir itu membuahkan ilmu. Ilmu yang di dalam hati. Ilmu yang di dalam hati itu membuahkan hal yang di dalam hati. Hal yang di dalam hati itu membuahkan gerak diam di luar manusia itu. Gerak diam anggota manusia itu. Jadi ada hubungan semuanya itu. Fikir, ilmu, hal amal. Ya. Maka fikir itu pula ada hubungan dengan manfaat dan madarat. Yani ada hubungan dengan khair dan syar. Yani ada hubungan dengan keuntungan dan kerugian. Pusatan tengah manusia itu memandang sesuatu, memikir sesuatu, mendengar sesuatu. Alami merasai sesuatu. Sentiasa dia mencari sesuatu yang untung, bukan yang rugi. Naluri manusia itu. Kedatangan Nabi SAW memanggil manusia kepada itu, bukan kepada lain lagi. Apa yang kita hendak itu, nak untung, nak bahagia, nak kecemerlangan, nak bijaksana, nak segala nak yang baik itu, yang kepujian itu, yang kita hendak itu yang Nabi seru. Dan itu yang kita sedang buat sekarang ini. Kalau itu yang kita hendak, itu yang kita buat, patut gembira ataupun sedih, patut ringan atau berat. Tapi apa yang kita alami? Itu masalah ini. Tahu satu perkara, nak satu perkara, tapi berat.
rasa itu. Bagaimana kita nak basmikan rasa itu kalau kita tidak sedar kita dalam hal keadaan itu? Bagaimana kita nak sedar kalau tidak ada orang bukakan, bongkarkan rahsia kita itu? Tak sedarlah kita. Tak sedar kalau orang tak buka, bongkarkan rahsia itu. Sebab itu ilmu membongkarkan. Risalah Nabi ini satu bahagian daripada ilmu, dia membongkarkan, dia menerangkan, dia membuka rahsia diri itu yang menyebabkan diri tidak maju, tidak berkemajuan. Setengah daripada ilmu itu, bahagian ilmu itu, dia membukakan bahagian itu supaya dapat kita maju ke depan. Tahu ilmu itu bukan nak tahu saja tidak ada perubahan. Apa saja yang kita belajar hari ini, apabila kita tahu saja, maka apa yang kita tahu itu, kalau kita ingat berpanjangan apa yang kita tahu, kita tumpu berpanjangan apa yang kita tahu itu, maka apa yang kita tumpu berpanjangan itu akan jadi kita. Kita jadi daripada apa yang kita tumpu berpanjangan masa. Apa satu kalimat yang kita tumpu berpanjangan masa, itulah jadinya kita. Kita terbina diri kita itu di atas kalimat yang kita terima percaya serah dan kita tumpu berpanjangan masa pada kalimat itu. Sebab itu kedatangan Nabi SAW membawa kalimah thayyibah.